Ei minam pen en i liatsak kei a le kuamah hong liansak lo ding. Ahi hanga, should it come at the expense of other tribes? Pawlkhatten ei Zomite ciang tua ci, tua ci, e ci pen, ken ka thukim theih lohna pen mihing khempeuh e, tua pen mivom mikang kisai lo, i pianpih i genetic sungah a om khin. Hello, Grow with Van podcast pan hong muak ing. Kei bel na host Van Pi hing. Hih podcast i deihna pen ahih leh nasep tuamtuam, mun tuamtuam a om mite kiang pan tangthute, a tuahkhak thute ngai kawmin pilna la-in ei Zomi community bup ah khangto khawm ding cih deihna ahi hi. Hehpihna tawh na na ngaihsutsak un. Hello, i damtek hia guai, i kimuh lo zong sawt zel ei maw? Ina tuni kikup ding topic ahi a leh, tu laitak kei i personal a thupi ka sak mahmah bek tham lo a, ei mi community sungah zong kisam ka sak mahmah khat maw, hih khantoh theih nadinga kisam ka sak mahmah khat, topic khat kikum ni inla, hih topic pen a thupit mahmah, a kisap mahmah zah a, tu ciangciang ei mi teng lakah a kikum bang ken thei ngei nai lo maw? Tua hi ciangin a kikum nuam ina, i topic pen bang hiam cih leh, Mangpau ah hi leh bias kici ina, ei pau ah hi leh pen bad light, Kawlpau ah hi leh pen bad light mate, ei pau ah hi leh pen gum cih dan khat suak lo dia maw? Ina Mangpau ah bias pen kei i personal kei muhna ah hi leh, Kawlpau le ei pau in pen cin taktak sa nai lo e, definition pen maw, a khiatna pen. Bang hang hiam cih leh ei lam khawng ah bad light kigum cih ciang ah pen a tamzaw pen bang ci ding hiam maw? Mi khat gum, ahih kei leh thu khat gum cih dan lam tamzaw maw? I muhna tawh kigum cih bang pen tam lo lo ina. Tun gentehna bang i hiah innkuan nih om ci ni, innkuan nih, park ah kimawl, park ah kimawl ina, a tate pen kitawng ci maw, kitawng hi leh, a innkuan A naten a tate gum pah, a innkuan B naten a tate gum. Tua pen kigum ahi ve maw? Ei theih ciang, Kawlpau ah bad light hi leh zong tua dan mah mate, ei lam pen ki bad light. Ahi hanga muhna kigum cih khawng pen tam kizang khol lo e, om bel om mah maw, ahi hanga ei mi lak taktak ah zong kikum nai lo, a concept, bias cih concept limlim pen ei lakah kizang lo nai sa kei vang aw, kizang bel kizang in ahi hanga hih Mangte i theih zah a thei kisa nai lo maw, tua hi cianga hih bias i gupnaten maw, ei i thumuhna le na i sinna, i khantohna pen koici hong nawngkaisak hiam cih leh, tu laitak ei mite i buaipih mahmah hi. Ei mite bang hanga lung kituak thei lo, thu kituak thei lo cih thu tenga kipan mate, tua teng pen kikum khawm, kikum to khawm ni inla maw? Ina dena kong cih mah banga pen bias i definition pen Manglai ah ngen leng, Oxford Dictionary ten hi leh, a strong feeling in favor of or against one group of people or one side in an argument, often not based on fair judgment maw? Cih cianga thu khat ahi kei a leh mi khat tawh kizui a pen i deihna, i deih lohna cih dan khat suak lo dia mate, i gupna, i gup lohna maw? Ina ahi hanga often not based on fair judgment kici ahi ve. A cih cianga pen i taya taka a kingaihsun hi lo. Taya taka a ki, taya taka ci Kawlpau zang zel ina, ei pau ah hi leh, thuman taka a kingaihsun hi lo ina, i langkhat a gupna maw? Tua pen Mangpau a definition pen ei pau a kei i kong gen theih sunsun a kong gen hi ina maw? Gum cih pen ei pau a hi leh gupkhiatna cih khawng mate, Topa Jesu in hong gumkhia cih khawng a kizang ahi cianga khat veivei a hoih tawh zong kibang thei. Ahi hanga hih context liana pen maw, tua dan hi lo zaw ina, dena hih Manglai definition kong piak dana, i thu khat bang a om hi leh tua thu pen bang hanga deih, deih lo cih pen thuman taka ngaihsun a khensat hi lo ina, a dang na tuamtuamten tua na khentatna pen ong luan mu maw? Thuman tawh zui lo zaw cihna dan hi ina, tua thuman zong pen koi pen man man lo cih zong pen argument tampi om lai ina, philosophical lam, tua lam zong mailam ah kikum nuam lai hang ina maw? Hi hanga dena definition kong piak bias tawh pai phot ni inla maw? Ina bang hanga hih bias tawh kisai pen ong gen masak sawm ka hiam cih leh, tu laitak ei a diakdiak a, ei Zomi community diakdiak a maw, bias cih pen namba khatna a theina lo nangawn tampi om e. Mate, i theihtheihsa politics cih khawng, ahi kei, politics naingai ye cih khawng maw, gamvai cih khawng a kipan ahi kei leh pawlpi vai cih khawng, minam vai cih khawng i kikup cianga pen bias tampi ong lut e. Bias tampi ong lut in ah tua pen mi khempeuh in thei ding. Kei bek ki ka muh zong hi kei, mi khempeuh in zong ong thukim ni uh teh. Mate, gentehna bang pen, kei pen, hih pen bangmah tawh kisai nai vet lo, example a champion a kong gen ai maw. Gentehna kei pen ia A group te tawh kipawl ci o. A group te tawh kipawl ka hih cianga, ahi kei a leh A group te pen kei tawh kinaipihna khat om ci o. Tua hi leh A group te i a sep bangbang pen ken hoih hi ci gen. A hoih zong om, a hoih lo zong om ci pong o. A hoih lo cianga pen ken gen lo. Ahi kei a leh a hoih loh zah a gen lo in ah, a hoih loh zah pen hih ciang bang hi leh hih ciang khawng a gen. Tua pen bang kici leh bias ai ve. Den cianga category a ken a hong kikuppih nuam lai maw. Ahi hanga hih pen a champion a kong gen. Tua dan pen kong gen pen, aw, tua bias a cici tua hi ci na theih nading uh a kong genpih pak maw. Ina a thei khinte zong om nu in ci, a thei khinte na om vua le zong mate hih explanation te na ngaihpih un la maw. Man kei tua dan hi na cih vua le zong comment khawng ang comment pih un la. Ahi hanga ahi thei a le pen, bang hanga bias cih thu pen kikum nuam kihiam cih le kong cih dan na, tulaitak ei mi teng laka pen bias cih bang zong kithei nai lo. Hih ka podcast le ka channel ka kipatna, ka deihna pi pen zong pen tua dana ngeina hoih lote ci mai ni. Tuate pen taihphiat nuam maw. Tuate pen taihphiat nuam, culture khat pen khel nuam. Thu khat pen ki agree khawm thei lo maw. Thu khat pen thukim khawm thei lo i hi phial zonga pen kitawng kisia liang lo a pen thukim lo cihna khawng a kingah lua e. Thu kikim lo in ahi hanga kithuah khawm cih bang khawng a om thei lua e maw. Tua hi cianga pen khit mi taka civilized taka mate i culture khat pen khel nuam maw. Tua ahi cianga, tua khit cianga zong mailamah podcast a zong damdam ta a hi politics lam hita, US politics cih khawng a kipan mate leitung nam a tuamtuam cih khawng pen ong kikuppih nuam ka hih cianga maw. Tua cianga pen hi i bias te tawh i lungsim pen om den le pen sempi lo e. Kikhangto ngei lo ding, tua zong den cianga deihtaka khilkhawm lai ni in la maw. Tua hi ciangin a champion a hi bias tawh kisai thu kong gen nopna tua hi maw. Bias tawh hi cianga tribalism a cih zong tulaitak Sia Kham Khual i a gen theih zel mate, ei Zomite bang hanga kithukim thei mahmah lo a, ei le ei mate pawl khawng kikhenkhen cihna khawng a kipan maw. Tua dan theory tampi om in a, tua zong kisam hun i ngah le themcik lut ni in la. Ina hih bias pen ei mihingte tungah koici hong piang hiam cih pen mate, psychologist mipilte tampi in zong a kankan hi ina, hih David Eagleman a kici hih khuaklam siavuan khat le scientist mipil mahmah khat in a genna ahih leh, human brains are wired by a combination of genetics and personal experience ci maw. Ina hih bias te pen mate i pianpih le i tuahkhak thute a kigawm a hong piang hi ci maw. Ina ei i pianpih zong kihel, tua khit cianga ei i muhkhak thu, i tuahkhak thute mate i khantoh zia cih khawng a kipan maw, i experience tengin zong hong sai veve. Ei hang pianpih zong hi veve cih dan maw. Ina i pianna, i khankhiatna, i kipattah zia cihte a kipan mate i kim i pam a na tuamtuam i tuahkhak thuten pen i bias te pen hong sai ina, tua ei i experience tungtawn pana i muh sunsun pen en objective truth a man kisa thei maw. Ina objective truth cih cianga gentehna tun bang, tun nisa ei ci aw. Ok, tua pen objective truth kici se a ve, i sa ni. Nisa takpi mate, ni in zong kap kei kiang lian bel sa lo kei ina, hua lam khawng bang hi le tu laitak ni tang maw, ni tang nisa. Ina tua ciang pen objective truth kici thei ai ve. Bang hang cih leh ni tang maw. Ina ni tang ei ci leng man zaw lai lo dia ina. Ahi hanga tua pen mi khempeuh in thukim maw, ni tang. Ahi hanga ni pen sa valval ei. Ahi kei a le ni pen thuak zawh lo a sat cih taka sa ei cih hi le tua pen objective truth a man tawntung hi a kici thei dia maw. Tun gentehna khuavot lama om Mangte khawng bang ci pong aw, amau nisa thuak zo lo pha deuh e maw. Ina tuate bang hi le ni pen a sa valval ei, thuak hamsa ei ci ta ding ina, man e maw, amau a ding. Ahi hanga tua pen African lama nisa mahmah gamlaka mate a omte khat kiangah hih ni pen sa valval ei ci le te hih 70 ciangciang khawng pen lawmten hih khawng thuak zawh lo na cih mahmah uh hong cihsan ding e. Bang hang amau nisa gam lamah om ahih cianga tua ciangciang pen amau a ding a sa hi nai lo e. Tua ahih cianga dena tua khuavot lamah omte a ding thuman i cih pen khualum lama a omte a ding cianga thuman lo hong hita. Mete, ahi hanga tua pen, aman tua statement nisa valval ei cih kammal pen aman lo maw ci leng la, hi tuan lo cih dan e. Tua hi cianga tua pen ei i khankhiatna, ei i muhna tungtawn kizui a na pen man le man lo cih pen cih ding hamsa maw. Tua pen ka gen nop masakna bulpi hi maw. Tua inah bias pen dena kong cih dana cognitive bias pen nam tuamtuam om inah, tuni kong share nop pak pen hih cognitive bias a kilang zaw deuh mate, ei i nuntakna a kilang zaw deuh nam 12 kikum ni inla, tua i kikup khit ciangin a mate, tuate pen koici, eite laka koici kimu a, tua khit cianga tuate pen koici thei leng mate, hemkhia thei a, 100% a hemkhia thei cih bang bel hi thei ngei lo maw. Tena i cih banga mihing hi cianga i khuak sunga ei pen tua pen a om den e maw. Inah ahi hanga tuate, tuaten pen ei i khantoh nading pen ong dal theih loh nading mate, i khantoh zah dinga, i khantoh theih nading mate, tua khat kikum ni inla maw. Inah hih cognitive bias te paipah ni inla, Mangpau zong themthem hong hel ning inla maw. Mangpau a thei lo na om vua le zong lunghimawh kei vo. Zopau a ken hoihtak hong gen kik veve ding. Inah number khatna anchoring bias ci. Anchor ci cianga, ei pau a hileh ciauhchiah. Ei pau a ciauhchiah. Ei pau a thei lian keng. Ciauhchiah, timbawte a khawl uh cianga hih sik a khiatna, a paipai loh nadinga a khiatna. I anchoring bias cihna definition pen relying too much on the first piece of information you receive cihna. Ei pau a leh thu i zak masak pen lencip teta lua. Maw, tun gentehna nang mawtaw lei dinga pai ci o. Inah mawtaw na muh masak pen 30,000 a kisuang. Ok, hih a bangci tam maw, thei lo. A den ciang tua mawtaw tawh a kibang khat mah pen 25,000 mu. Oh, kiman ei. E ang tua mawtaw i a man taktak zah pen, a market value pen 20,000 ci pong o. Ahi hanga na muh masak pen 30,000 ahi cianga, 25,000 pen na khuak sungah a kiman a mu ta e. A taktak a pen 25,000 pen 5,000 tak tam man lai maw, a market value sang. Ahi hanga na muh masak pen 30,000 ahi cianga, tua in na khuak ah 25,000 pen kiman ei cih khat a hong musak. Information na ngah masak pen lenkip lua kha maw, tua in bangci hiam maw, hong lua maw, hong influence. Tua tawh kibang, tun news khawng bang hileh gentehna, i na khat a hoih lohna bang kigen ahi a leh, tua a hoih lohna pen lenkip lua kha in a, a den lam cianga tua hoih mah hi cih dan a thu dang khat khawng hong suak ahi zonga pen, tua i theih masak pen lenkip. Inah tua pen bang diakdiak a kilang hiam cih leh, i neu lai-a i khankhiatpih thute pen lenkip lua kha maw. A diakdiak a ei Kawlgama a suakte a khangkhiate bang pen hong ki brainwash mahmah e. Mate, Kawlgama a khangkhiaten thei ding. Inah hih lam khawng a khangkhiaten bel thei khol kei ni inah, hih North Korea te bang hileh Kawlgam sang suk zaw lai e ve. Kim Jong Un pen lawmten hih Nina Phaya i a myoset hi ci e maw. Hih ni a luah Pasian pana hong pai hi ci ai ve. Ni a luah Pasian i a tu a tate hi ci ai ve, Kim Jong Un te pen maw. Inah Kim Jong Un a pa bang pen Pasian i, Pasian namte mi mawkmawk hi lo. Ei hong uk ding a, ei hong uk ding za a, a kipia hi ci a, amau a brainwash ngekngek e. A taktak a la hi mahmah lo maw, en thei lua. Ahi hanga i cih cianga, tua pen bel North Korean ten zong a thei lo hi kei e. Ahi hanga, teihtaka ki brainwash ahi cianga, pawlkhatte bangin pen, ni pana hong pai kumpi hi cih, um kei zizen zonga pen. Hih pen bel ei sanga, a zalian zaw ding mah a Pasian bawl hi ei, ahi kei leh, a zalian zaw ding nam hi ei cih khat pen, idea bel hong lut ta e. Pasian pan hong pai hi ei cih lianga pen bel a upsam lo hanga maw. Gentehna Kawlte nangawn bang, nidang tua ci lungsim nei thei ai ve. Bong nei kici na mate, bong ci de, bong si de, hih pa, bong nei ei ci khawng e, nidang kumpite zong tua dan tactic zang mahmah maw. Inah, ei hang tu hun cianga bang hih a khangto mate, nitum gamlam, Western gamlamte bang hileh pen. Mi khempeuh pen, liangko kikim a Pasian i hong bawl maw. Pasian um lote ahi a leh zong mi khempeuh pen liangko kikim. Kua pen bo nei zaw, kua pen hau zaw ding nam, tua pen tua ci ding nam cih bang om lo. Mi khempeuh pen liangko kikim a om. I vekpi a i rights mate, ei i loh pain khuin, i neih khuin pen kibang ci a pen upna kinei maw. Tua pen ei i khankhiatna tawh kizui a, i sandan i updan kibang lo in ah. Ahi cianga pen tun ei Kawlgam khawngah kikhangkhia in ah, mate, neu lai peka pen hong ki brainwash, i muh thute pen tampi a man lo tampi om. Kei bang a diakdiak a history khawng bang hileh pen tampi man lo in ah, tua i ngah khak masak information te pen dena i cih dana i lungsim in pen a man hi ci a hlenkip teta. Za a za a man kei zonga pen tuate i effect pen lian mahmah e maw. Tua hi cianga tua anchoring bias i hong nawngkaisak zia pen i theih theih ding mate. Upna lamah hitaleh, Pasian thu lamah hitaleh mate. Ina, tua i theih theih ding anchoring bias hi ciang tua maw. Tua hi cianga number nihna, ina a nihna ah availability heuristic bias ci ina definition pen judging something as more likely or common based on how easily it comes to mind. Maw, ina na khat limlim pen kimu mun lua, kiza mun lua i cianga ahi ding mahsa cih dan maw. Tun gentehna bang tung nung deuh mah a vanleng kisiatna thu tampi kiza mate, ua Canadian Airline kisia mi tampi si cih khawng tua ahi kei a leh, ua Chicago lam a cian lian nawn keng mangngilh vat kha ina tua lamah vanleng maw, helicopter maw kia ina innkuan khat si cih khawng e, thu tampi kiza ina kiza mun pian ahi cianga, oh, vanleng hawl, vanleng tuan pen a lauhuai mahmah thu khat ahi ve maw cih dana i lungsim in kina khat ina. Ei hanga a taktaka thei leng maw, ei bang pen US a omte bang pen nisim mawtaw kihawl ahi ve, mawtaw lo tawh koimah kitung lo. Ina vanleng tuan pen mawtaw hawl sanga lauhuai lo zaw pek e. Statistic a en ngiat leng pen i commercial flying maw, US a commercial flying i a sih a yakhainong pen maw, 0.07%. Mate, percent 1 zong pha lo. Ina driving hileh 7.28% maw, percent 7 val pha. Ina tua pen a zahza val banga kikhai ei ve. Cih cianga pen vanleng tuan pen mawtaw tuan sanga a zahza banga lauhuai lo zaw hi ci nuam e. Ahi hanga news khawnga i muhmuh cianga pen a common mate, ahi hi a piangpiang ding thu mah kisa kha e. A taktaka pen a dang vanleng a kia lo tam lua. Ahi hanga a kia sunsunte pen media ten laklak ahi cianga i khuakin pen ahi zah sanga a nasia zaw a kingaihsun e. Nung deuh mah U San Boi Indiana pana ko pawlpi ten vocal lesson pia ding ang sam ina, vanleng zong tu sung lau pian mah kai ve, a kia kia thu khong kiza ina ci ina. Tua bel gen kha keng ina, ahi hanga bel a taktaka mawtaw tuan sanga a safe zaw pek e maw. Lau nading thu mahmah om lo. Mawtaw tuang ngam i hi a le vanleng tuan pen a zahza val banga lauhuai lo zaw lai, muanhuai zaw lai hi cianga mawtaw tuang ngam i hi a le vanleng zaw taktaka i nak a zahza val banga i tuang ngam lai ding e. Ina vanleng ciang lau ina mawtaw ciang lau lo cih pen bias e maw, logical taka ngaihsun leng pen tua cih nading thu om lo. Ina number thumna lut to ni inla, bandwagon bias ci. Ina bandwagon bias ci cianga believing or doing something just because others are maw. Hi bel thei tek ni. Na mi tampi in na khat hi ai cianga nang zong hi. Mate, gentehna neu lai khawnga nuten na lawmte leitung pan lengsuk le nang zong lengsuk ding maw cihte pawl, ahi kei a le lawmte ek ne le nang zong ne ding maw cih dana, ciamnuihna dana i kici mate. Mi tampi in ahi cianga en zong kihih nuam. Gentehna tun nunglam khawng stock cih khawng ci pong ni. Kihih ngeingai pong ai cianga bangmah thei lo, hon khat zong hih ngeingai pong cih dan e, tua pen hih bandwagon bias maw. Midangten hih ai cianga kihih ngeingai ina, hih tawh kisai social experiment hitaleh research zong tampi kibawl ina, kei theih khak pen ahih leh i siaten sangnaupang li khawng experiment test bawl ina, tua sangnaupang li pen tincha pohsa khat tuatsak, tincha problem khat tuatsak ina, tua sangnaupang li laka thum pen a siaten na sam simkhol ina, hih a tincha a tuat pen maw, a khial a tuatsak. A khial a tuatsak ina, ahi hanga a dang khat pa pen bangmah gen lo. A khial a tuatsak ina, tua a mi a sap sim thumte pen a phi kibangsak maw. Ina, a class mai a tuatsak ta maw, hiah sangnaupang tampi ten en, hiah mi li khawng ci pong aw, tua pen a mai a sam in a tuatsak in a, mi a dang thum in pen kihilhsa ahih cianga gentehna bang i 100 le 100 a baih lua bel hi kei, themcik a hamsa kiau, a baih lua hi le bel kilang lua ahih cianga maw, themcik a hamsa zaw kiau hi in a, i tua bel example a kong gen in a, tu gentehna 100 le 100 gawm le 200 ci pong aw. A dang a lawm teng in pen 250, 250 ci dan a at. Eyang a kigen khol lo pa in pen 100 le 100 gawm le 200 ahih cianga a phi taktak pen 200 e. Ahi hanga hih a gei a teng khempeuh in 250 a at ta ahih cianga lawmpan zong e, tua pen ken hih khial kha hi ding hi, cih dan khat a maw, a lawmte ahihna mah tawh a kizui a, a phi man a thei pipi pen a khial a at hi ci ahi ve. I cih cianga hih peer pressure zong kici in a maw. Mi tampipi in ahih cianga pen na khat pen kihihnopna lungsim nei. Ahih kei leh mi tampipi in hih thu pen man hi cih, man lo, a man lopi nangawn a, a cih ngeingai cianga pen a man a ki-ummawh kha cih dan maw. Tua dan om thei e. Tua pen bandwagon bias kici. Tua khit cianga choice supportive bias. Choice supportive bias cih cianga remembering your choices as better than they actually were. Ei i nasepna tungtawn khat, ahih kei leh ei i khentatna khat pen amah i a hoih zah sanga a hoih zaw a, ei le ei a tha kipia, a hoih khol lo khat pen maw. Tun gen na bawlung suite bang hi leh goal chance khat om in a, goal shoot ding ci zong shoot thei. Eyang lawmte pia le bel wat tengah awng cip in a. Hey, I'm good, man. Thank you. In a gentehna goal shoot bawlung, in a gentehna bawlung suite bang hi leh hiah kipa tawh 1v1. Eyang ua lamah a lawmte khat om. Shoot ding ci le zong lut thei. Eyang ua a lawmpa pia le pen lut lian ding ci pong aw. In a shoot in a, a goalkeeper pan bawh kha. In a tua pen a taktak a pen a lawmpa pia zaw le pen bel a hoih zaw ding ahi ve maw. Ahi hanga pen amah le amah kihen em a, shoot suk zong hoih lel e, lawmpa pia le zong sui thei tuan kei le goal tuan kei inteh cih dan e. Ei le ei kihen em, ei le ei kikum ci thei ding hi phial lo dia. Tua bias, tua khit cianga confirmation bias. Confirmation bias, focusing on information that supports your existing belief. Hih pen zong pen kei i personal zong tampi ka muhkhiat khat maw. In a na khat pen i upsa khat pen om in a, tua ahih cianga na i muhte pen tua i upna tawh a kizui theithei dinga mu. He, cih khawng e. Tun gentehna bang, pawlkhat ci mai ni. Tun hih lam khawng ahih leh mivomte khawng pen ngongtat ci dan a mu ci pong aw. Tua ahih cianga mivom khempeuh pen ngongtat ci a mu ahih cianga a inn vengte mivomte khat om in a, tua pa pen zan a a lawmte tawh khatvei inn mai-ah kithuah khawm ngeingai ci ni ei, khua zan pian ta. Hih lam ah hi leh, hih lam saina bia khawng dawn khawm ngeingai ci pong aw. Tua pen patau ta maw. Ui, hih pa mivom hi lai. Tun a lawmteng tawh zan ah bia khawng dawn khawm ngeingai ta. Ngongtat taktak ei, cih dan khat a, amah i muhna tawh a kizui a mu ta. Maw, a taktak ah pen, hua lawmpa pen a lawmte tawh kithuah hi dia, a kuamah nawngkaisak la hi lo. Amau le amau a, amau i huang sungah om hi hial pen. En hiah, ei i confirmation bias tawh mu ta e. Tua ahi kei a le gentehna nang i mi khat pen i kician lo a mu. Kician, tua hi kei a le tun nang mi, biakinn khawng ah bang hi leh, kei bang musician ka hih ciang a maw, mi khat, mi thak khat om in a, tua pa pen guitar tum thei. In a ken a siam khol lo ding a um maw, ci pong ni e, a pongpong a maw, a siam tawh, a saih mahmah pong kei, a sam la sau kei, ci in a guitar hong tum. A taktak a pen, ama tum theih pen hoih lel. Ahi hang a ken a siam lo ding a mu pong limlim ka hih ciang a, khatvei khawng khial sunsun leh, tua khialhna pen kei i confirmation, kei i upna pen a confirm kik a la, aw, hih a khial mah ve, a siam kei mah ve, a taktak a pen tampipi a man tak a a tum pen a om lua pen, khatvei a khialh sunsun siksan a ken kei i upna pen kei le kei ki confirm. Tua pen hih a diakdiak a hih politics lam khawng a hi ta leh tua dan pen tam mahmah e maw. Confirmation bias, tua khit ciang a ostrich bias kici in a, ostrich bias cih ciang a ignoring negative or threatening information maw. Na hi bel kei a ding diakdiak a thupi na bang hiam cih leh negative, thu hoih lo cih dante khawng kiza nuam lo, kingai nuam lo. Ahi kei a leh i ei ong lungdamsak lo dingte ki-en nuam lo. Ina meme khawng, hatah khawng a kibawl khawng zong om ina hi ko. College sang naupangte pen a bank account uh pen check nuam lo hi ci e. Bang hang cih leh a tamzaw pen kizawng maw. Na la kisem cian kithei nai lo. Heng sang a la sum beina om cih dan teng tawh leiba negative balance khawng om thei lai e ciang a bank account pen kicheck nuam lo e. A om ding pen kithei khol le lai ciang a ki-en nuam lo cih dan maw. Ahi kei a leh nu le pa ten zong thei ding. Bill khawng tung le pen ki-en saisai nuam phal khol lo e. Letsong khawng tung le pen ha hong pah. Heng ya bill khawng tung hi le pen ha. Ahi thei a le pen bel hon loh banga kikoih nuam cih dan maw. Tua hi ciang a hi thusia lasia khawng ngai nuam lo cih khawng zong hi thei in cin e hang a diakdiak a, tua thusia lasia ngai nuam lo cih khawng bel bias sang a personal choice zong kisai ina e hang a thu limlim a pen mate thusia ngai nuam maw, thu hoih ngai nuam mate. Letsong lai-ip khat sungah sum koi ang kipia tawh lai-ip khat sungah bill piak ding pia ang kipia le pen na lungsim in automatic a sum pen hong masa limlim ding e. A nih a na piak ding ahi phial zong a maw. Cih dan tua pen ostrich bias kici, thu hoih lo pen ei a ding a i et ciang a i lungsim hong nuamsak lo ai ciang a ki-en masa nuam lo maw. Tua hi ciang a outcome bias definition pen judging a decision based on its result rather than the process ci maw. Ina hi pen bel tua zahpi a mu lo keng e hang hi zong om kiaukiau thei maw. Gentehna dena bawhlung i suih example tawh paipak leng dena dan mah same scenario ci pak ni ei. Maw a ci e ni kibang. Goalkeeper tawh 1v1, wa lamah lawmpa pia lian leng bel a goal pen open cip lian maw. Ahi hang a ken hi teng pan shoot ina pen goal lian. Goal lian ina a taktak a pen tua decision maw, tua decision tua khenkhiat, tua decision tua khentatna pen hoih maw hoih lo maw cih football coach khat khawng dong leng pen hoih lo hong kici ding ai ve. Bang hang cih leh wa lawmpa pia leng pen a goal ding chance pen tamzaw e. E hang nang ia kampha kiau ahi kei a le siam kiau ina lutsak ci ni ei. Ina i lutsak ciang a pen tua pen goal i ciang a tua i goal na tungtawn a i khentatna pen hoih hi, man hi cih dan a ei le ei kigen. E hang a taktak a pen tua goal pen bang goal lo zenzen hi leteh maw. Ina nang pen kampha kiau ina goal sak kiau ina e hang na lawmpa pia zaw leteh pen a goal ding pen a chance tampi a om zaw e. Ina objectively speaking is the better decision maw. Objectively, statistically ci mai ni ei. It's a better, logically speaking, it's the better decision maw. Ahi hang a nang i na suih pen goal sak nai ciang a nang, oh, tua ka khentatna hoih mah, it's a good decision cih dan a ei le ei kigen kik maw. Outcome bias kici. I khentatnate i a ong piang mate a outcome tungtawn a pen i khentatna hoih mah hi ci a ki justify kik. Overconfident bias, overestimating your own abilities or knowledge maw. Ina ei pau a hi leh ei i hih theih zah, ai kei leh ei i theih zah, ei i tatnai zah sang a ahi zaw ding a kisak kha. Ina hih zong pen ngaihsun ziau leng pen, oh, hih bel amau le amau a kithupisakte bek i neih hi e cih dan kingaihsun thei ina a pawi ana ngaihsun ziau leng tua ci ina e hang a taktak a mi tampi in hih pen na nei thei ai maw. Nang i theih zah sang a pen ahi thei zaw ding a kimu maw. Cih dan ei le ei pen kibang ci ding hiam maw. I theih zah sang a credit kipia pong cih dan e. Tua pen i nuntakna zong tampipi na om thei e. A diakdiak a mi a zakai pahpahte kei zong khat veivei zakai dei maw. Ina kikhop khong a zakai den keite khong bang pen en leng a man kithawi, a kithawi khong pen gentehna nai lang bang sawt ci o. A tua pen minute 15 khong bek sawt ning e cih dan a ama hih zawh zah sang a a tamzaw credit kipia e. A taktak a kithawi ciang a 15 zong man zo lo, nai lang zong man, nai khat khong sawt to cih dan maw. Tua pen overconfidence bias, upmawh zah sang a na tamzaw kiau thei maw. Ina placebo bias ci. Placebo bias cih ciang a definition pen believing something works simply because you expect it maw cih dan. Ina hih pen bang hiam cih leh themcik ei i up hang a pen a piang ding cih dan a kingaihsun. Tua pen hih pen biakna tawh a kisai a kong gen hi nai lo ai maw. Jesu sungah upna cih dan hi lo ina tun gentehna hiah ha zatui na leng dam ding ei cih dan upna nei pong ina siavuanten zatui pen tua na natna tawh a kisai khol lo, zatui khat ong pia pong ziau ci pong o. Tua pen ne pong ina a taktak a pen natna tawh zong kisai lo. Ahi hang a pen nang pen A tua ne leng a dam ding a ki-up mawh na hih ciang a nuam tuam pong tawh kisa kha cih dan e, ei le ei a i lungsim in maw, hong trick thei tua pen placebo bias kici. Ina survivorship bias ci ina definition pen focusing only on successful example, ignoring those that fail maw. Dena na khat bias tawh, outcome bias tawh kibang pianpian. Outcome bias tawh kibang pianpian ina i gentehna example mate, tun hih Mark Zuckerberg te, Steve Jobs te pawl mate, mi minthang te. Sang kah nawn lo, sang pan drop out ina, a nasep uh zom suak ina, minthang mahmah, lawhcing mahmah, hau mahmah hi ci ina. Tuate en ina, ei zong pen sang kah nawn kei leng pen tuate dana hau ding cih dana ki-um mawh e. A sang kah nawn lo, a sang ciaungthuat a, mate, nasep nei lo, ahi kei a leh nasep naitha tawm, khasum tawm mahmah tawh nasem mi a tul a thena a omte pen mu lo ina, a aumien sunsun khat le nihte bek kimu cih dan e. Tua pen survivorship bias kici maw. Tua hi cianga a tawpna nihna man ding hi ta, selective perception bias kici ina definition pen seeing what you want to see based on your belief. Hih pen dena confirmation bias tawh zong kibang pianpian maw. Na khat pen i muh nopte bek kimu. Mate, tua pen en zong thei tek ding, tun bawlung kisuite hong bang hileh, ei i team deihte kigum ina, amau i hih hoih i sakte pen kimu ina, amau i hih a fair lo, gentehna bawlung bang hileh, a cian pian cih hong bang hileh pen, a cian lua a kimu lo e, a cian zah a kimu lo maw. Selective, ei lungsim in i utna pen teel e, hih pen cianga, deih, ei cianga teel ina, hih a deih loh pen cianga a mu lo dana nawl khin ziau cih dan maw. Tua pen tu laitak politics khong a zong thei ding ei ve. Ei i party te i hoih, a nasepna a hoihte cianga pen mu. A hoih lo khol lo cianga mu khol lo. A thei lo lah hi lo ina nawl khin pian e i lungsim i khuak in maw. Tua khat. Tua hi cianga a tawpna a blind spot bias ci. Blind spot bias, thinking you are less biased than other ci ina tua pen kei dan namte ka hiam thei khang ina. Ei le ei pen a thuman kisa, ei le ei pen a bias lo kisa ina. Gentehna midangte bang mi, midangte pen cawnya en leh tua cawnya in pen a lungsim luan mu zo. Kei cianga bel hong luan mu zo, tuan kei cawnya khong hong kilaklak se hang cih dana ei le ei kina dena overconfidence bias tawh zong kibang pian ina. Ahi hanga pen ei pen mi sanga a thuman zo a kisa ci mai ni, tua dan maw. Bias nam pen tua teng nana om ina hong sau to a le zong hong na ngaihsak teta un la, bang hang cih leh hih teng pen thupi e. No bang at thei lai leu ta zong hong deihsak kai ve. Ina i nuntakna ah tampi hih teng in hong i khantoh zah ding pen hong khangtosak lo mate. I kithutuak zah ding pen hong kithutuaksak lo cih dan maw. A diakdiak a ei Zomi community sungah pen hih bias te pen i theih ding thupi sa mahmah kai cianga bang ci ding hiam maw, oversimplify ziau ding ina themcik hong gen ziau leng zong kingah ina ahi hanga pen kong deihsak ngiatna tawh hi dana a nam 12 a kong gen ngekngek hi ei maw. Ina paito kik leng dena i gensa mah banga hih bias te hong pianna pen ei i pianpih le ei i muhna tungtawna kigawm ina hong piangkhia ahi cianga pen i suahna i khankhiatna cihte in zong na pen hong sai mahmah maw. Dena i cihsa mah banga hih ni sa valval ei cih pen, cih kammal pen man maw man lo maw cih pen a kua in a gen hiam cih tungtawna hong sai ta e. Tua kammal man maw man lo maw cih sanga kua in gen hiam cih a sai mah banga mate, ei i muhna tungtawna zong hong sai ahi cianga pen i muhna pen a liat semsem ding pen nambat khatna ah thupi penpen. Mate, tun gentehna bang i nang bang pen khuavot lamah a om ci pong o ina ni pen sasa i cianga ni sa valval ei ci ding ina online ah na khat nisa gam lamah a om ten tua ciangciang a sa hi nai kei e cih na zak cianga pen nang tua gam lam tung ngei lo, tua gam lam a sat mahmah lam thei ngei lo nai cianga hih degree 70 Fahrenheit sat cih taka sa thei lo maw, nang mi hai khong ci nuam ding e. Bang hang, nang amau gam tung ngei lo, thei ngei lo, za ngei lo. Ina amau gam na tung ngei kei zong amau gam tawh kisai lai khong sim leng zong kithei ahi kei a le, tuhun cianga online khong pan zong video khong ki-en thei, kikan thei, ki-research thei. Tua dan thei ngei lo limlim zong hih sawm lo limlim ina nang gen pah. Hih zah ta sa thei lo maw, hai si cia. Mate, tua pen tua bangmah a thei lote i response. Ahi hanga midang khat bangin pen tua dana, oh, tuni bel nisa valval ei ci dingin a nisa gamlamten, oh, ko lamah tua khong a sa hi nai kei e a cih cianga tua pan pen tua nisa gamlama a sat dana thu pen a tuak ngei ahi kei a le lai a sim ngei, video a mu ngei khat ahi cianga, oh, hi mai in ci ei, no lam hi le bel tua no lam pana, oh, hi mai in ci ei, no lam tawh teh dinga bel bangmah hi nai lo mah ai ve. Response ong kibang nawn lo e. I muhna a zai le a zai lohna in ong sai mahmah. Ina Kawlte nuachi a khuat the ah pha ci ina tua pen ken example ei mite ka piak theih zel hi ina, ei mite ka simmawh nop mana ka piak hi lo maw. Kei zong ei mi khat mah ina, tua Sisangpi lasak sunga Zomite hai lua sa ing, Zomi ka hi ci dana ei mite ka piak hi ina, ei pen nuachi a khuat the ah pha level hi lai. Ina a tangthu a thei nai lote a ing gen ning inla, nidang lai a Kawlgam ah hi leh i bawngleng vive kizang ai ve maw, a diakdiak a Kawlte bang a transportation dinga ina a vak kawikawi cia bawngleng zang ina i lei a nipna khat ah ni khat bawng in ong sik ina tua pen a kuak ong piang maw. A sawtna cianga a kuak pen ong gol semsem ina guah a zuk cianga pen tui pen a kuak sunga om ina a sawtna cianga tua tui sunga pen ukeng khat a om hi ci ai ve. Koici om dong kei vo, tangthu hi ziau maw. Ina tua sunga om ukeng pen nuamsa lua, zaisa lua ina tua bawngkhekhap nuai a a om tua ukeng in pen tuipi mate, ocean, Kawlpau hi le tamodea, tuipi sanga, tuipi a kicici sanga hih ka omna pen zaizaw in teh ci ai ve. Ama muhna pan hi le bel a man cih theih phial, bang hang aman tuipi mu ngei lo. Ina ama om sunsunna tua bawngkhekhap pen aman zaisa mahmah e. Cih dan maw. Ei pen i muhna pen tampi i khat theih nading kisam lai. Ina ei i muhna sunsun tawh tu ciangcianga ei i thugente, i khentatnate pen ei i muhna tungtawna a kikhentat ahi cianga maw, ken khialsak lo, ken khialsa lo ahi ding mah hi. Ahi hanga pen khial ka sak pen bang hiam cih leh ei i theih ciangciang tawh lungkim lo ding, limit lo ding ina ei i horizon mate, ei i muhna pen zaisak ta ding e. A diakdiak a tu huna internet hun hita ina globalization kici ta ina gam khat le gam khat pen kizom kawikawi ta mate, online tungtawna global citizen cih khong om ai ve. Global citizen cih cianga US citizen, koi citizen cih bek hi nawn lo ina leitung gam mi hita a cih cianga pen leitung gam khempeuh pen kizom zihziah ta cihna maw. Ina ei mi tua ci level hita e, culture tampipi kithei semsem ta, i muhna zai semsem ta maw. Ina ei zong pen tua sung pana pusuak a culture tampipi pen i theih ding, ei i horizon pen i liatsak mahmah ding. Tua pen lian semsem le na muhna zai semsem ding, na muhna zai semsem le tua tungtawna na ngaihsutna pen ong zai semsem ding, na gamtatna, na khentatnate pen ong hoih semsem ding maw. Tua pen i deihna pen tua, ei pen hih bawngkhekhap nuai-ah om om nawn lo ding e, tua ding sen hi nawn lo. Ina a kuamah zong ka gen hi lo. A vekpi a kei kurai a kipan kei le kei ka kigen maw. Ina ei nang pen tua sungah om hi ci ei cina kigen lo. Kei kurai zong tua dan tuang ngei maw. Kawlgam om lai khawngah ei le ei pen man kisa mahmah e, kina khat sa mahmah ina neu lai bang hi le hih Kawlte i history khawng sim ina hih gamdangte khawng kimudah pong mawk ci ni ei cina khawng maw. Tua hi cianga ina i muhna a diakdiak a ei Kawlgam a a khangkhiate pen mate, i neu a kipan a ong ki brainwash, education system pen hoih vet lo. Tua hi cianga i lungsim pen Mangpau a narrow minded kici ina cim miau mahmah lai e, open minded nai lo maw, i lungsim pen vak nai lo. Tun a diakdiak a US lam khawng i tun cianga bel kikhangto semsem ina i lungsim khawng ong vak ta, online khawng i zat cianga mi i gamtat zia mate, mi i gamtat luhek zia, mi i om zia cihna khawng i theih cianga bel tampi khangto. Ahi hanga pen we've still got a long way to go maw. Tampi i kipuahphat ding om lai. Ina tua teng lakah a kisam mahmah ka sak khat pen bang hiam cih leh tribalism maw, Mangpau a. Tribe cih cianga nam bawng pai cih dan khat suak lo dia mate. Tua pen ei mi sungah zong kizang mahmah ina tua tawh kisai pen hih dena kong gen masak hih i khuak siavuanpa in bang ci hiam cih leh maw, our brains are naturally inclined to form in-groups and out-groups, a tendency rooted in evolution when tribal loyalty was essential for survival. Ci ai ve. Dena ong cih mate, bias pen i khuak sungah pianpih zong kihel a cih pen hih tengah maw. Tua dena kong cihna pen hi tengah a gen nopna. Bang hiam cih leh ei i khuakte pen ci, in group le out group cih pen ei i khuak in nei den, ngaihsun den, a tendency to form maw, a tendency to form in groups and out group. Inner group le outside group, ko le no cih dan lungsim pen i khuak in nei nuam pha deuh e, ei mihingte pen. Tua pen bang hiam cih leh pianpih genetic. Nidang lai-a mate, nidang a i pu i pa hun lai-a mihingte nam cih zong i neih ma a nidang lai-a pen khat bek a pen ki survive thei lo e mate, ganhingte khong tawh ei i kidem kul maw. Ei bek khong a tang leng pen i an ding khong ngah zo lo mate, sa khong kibeng zo lo ding. A phuaih a i gamtat kul e maw, a tribe a i om kul. Tua pen a dang zong hi lo, i survive nading mate, i hin i khantoh nading cih bang khong zong hi nai vet lo. I sih loh nading a, tua dan a, a nam a bawng a i kithuah kul e maw. Tua pen survival ahih ciang a, tua i genetic sungah, i si i sa sungah tua pen a om den. Ina pawlkhat ten ci e, ei Zomite pen pawlkhat ten ci e, mite khong ciang a lung kituak mahmah, Mangte khong ciang a tua ci tua ci, ei Zomite ciang a kithutuak thei mahmah lo, ei mite diak tua ci tua ci ci-in a taktak ciang a maw, mihing khempeuh pen in groups le out group, ei le amau, ko le no cih lungsim pen mihing khempeuh in a kinei thei. A kibat lohna pen hih gam khangtoten pen tua pen thei in a, tua pen koici khiam ding mate, tua pen koici beisak ding ahi lian kei zong a, koici khiam ding, koici combat ding cih pen a thei hi ziau maw. Ina en kitheihna lo ei ciang a tun i kigenna hi ina, i lungsim in pen dena i cihsa mah bang a maw, i khuak sungah pen in groups le out group cih lungsim pen kinei khin. Tua pen tribalism zong kici thei maw. Ahih ciang a ei i in group te tungtawn a pen i hehpihna pen tamzaw ina, out group te tungah hi leh pen i hehpihna pen tawmzaw ci ahi ve, empathy pen tawmzaw maw. Ina amau experiment bawl e. Ina hih screen a hong lak ning in la maw. Hih khutte pen hih ci dan a kidawksak ina, tua khutte pen hih bilkhem holhna dan mate, hih pat tawh a lawng om maw. Tua hih ciang a zatui sutna dan hih phim tawh a kisun om. Tua pen a khuak in koici tongpian hiam maw, koici response hiam cih pen teh uh. Tua khit ciang a ci, kibang lele maw, khut vive ahi ve. Ina tua khit ciang a ci, tua a khutte ah pen Jewish, Christian cih dan a amau i biakna dan tawh kisai a, a khut ah a label koih e. A label a koih khit ciang a tua phim tawh sun maw, ahih kei a leh tua pat tawh hih maw cih a et ciang a pen ei i group pihte tawh phim tawh a kisut ciang a, ei i group pihte i khut pen phim tawh a kisut ciang a pen i khuak in a hehpihna pen lianzaw hi ci ahi ve. Tua pen i khuak sungah a om maw. Tua a khut pen kua khut cih zong a thei hi lo ina, ahi hang a Jewish, Christian a kici ziau bek a muh ciang a pen, tun kei bang Christian ka hi a leh tua Christian pen i a khut phim tawh kisun a muh ciang a pen ken na sakpih deuh a dangte sang a maw. A dangte a ding zong na sakpih ka hi zong a, tua a ding a ka hehpihna pen lianzaw. Tua pen ei i khuak sungah a om ngiat ahi ve, a omsa ngiat. I pianpih ngiat maw. Ina aman a lai sungah, as a result, we show greater empathy towards those in our in-group and are less responsive, even neurologically, to the pain of perspective of out-group members maw. Ei i group sunga te pen ei i group pua a te sanga kithuakpih zaw deuh, kihehpih zaw deuh maw. Ei i group sung i cih cianga pen hih ei tawh kibang i sakte mate, ei i tribe a i lakte maw, ei i nam, ei i bawng a i lakte pen kihehpih zaw deuh. Ina, this neurological gap in empathy fuels misunderstanding, dehumanization, and social division ci ahi ve. Hih in pen, ina hih hehpih theihna gap in pen maw, khat le khat kitelkhiatna, khat le khat kitelkhialhna, ahih kei leh mi neu muhna, ahih kei leh ei le ei kiliatsakna mate, social division, ko no sang lianzaw cih dan pen hong piangsak hi ci maw. Ina ko nam no nam sang lianzaw cih khawng e. Ina a taktak a pen mihing khempeuh pen liangko kikim cih pen Pasian in hong bawlsa e maw. Ina ahi hanga bang pen mi nam pawlkhat India lam khawng a bang hi leh pen kilang mahmah ahi ve. Social division pen lian mahmah hi. Minam a lianzaw cih dan khawng om se ahi ve maw. Ina kei theih dan, kei zak dan hi leh, Brahmin namte bang hi leh pen i a to nam cih dan, tua lote pen sila nam hi na, Brahmin te bang pen amau i ansai tuam bek a ne thei cih dan khawng a tuamtuam kei i zak dan India zong tung ngei keng a hiang lai a ka sim khak dan ka cihna maw. Ina ei mi lak a bel tua dan, tua dan banga extreme vava kei e. Ei hang pawlkhat i ka muh kiaukiau maw. Ei Zomite pen lian hi, na sia hi, namdangte sang thupi zaw hi. Ei Zomite pen lian hi, na sia hi, hoih lua. Ei i minam pen en thupi i sak kei a le kuaman ong thupi sak lo ding maw. Ei i minam pen en i liatsak kei a le kuaman ong liansak lo ding. Ahi hanga, should it come at the expense of other tribes? Mate, ahi hanga tua i liatsakna pen minam dangte i niamkhiat cianga, i khiatsuk cianga ei lian thei pan maw? Ei kisittel ding maw? Pasian in liangko kikima mihing khempeuh ong bawl ahi ve. Tua pen i tel theih ding mate, i let theih ding hi ina. Ei minam pen lian hoih. Ahi hanga lian zaw cih cianga pen superior mindset khat ong hi ta e. Tua pen hih tribalism in zong ong fuel mahmah maw, tua i ngaihsutna pen, tua tribal, dena i cih tribalism tawh zong ong kizawi tawn mahmah e. Ei mite bek hi tuan lo, minam dangte zong tam lua hi. Tulaitak thupi sak mahmah Mikangte bang pen i vekpi a i theihsa hi ve. Nidanga tote maw, amau pen a kitosak mahmah, Kawlpau a hi leh Takhin mate, Takhin Ji, Lord, Mangpau a hi leh Lord, Pasian tawh a kibang zen ahi ve, to Lord ci cianga, tun Mangpau a Pasian zong Lord khawng ci ding maw, Oh Lord ci khawng. Lord a kici ahi ve, England lama hi tote khawng maw, elite a nasia mahmahte pen Lord, mate, Mikangte bang hun khat lai-a kithupisak mahmah. Ina minam dangte bang pen amau sila a mu e. Mivomte bang pen sila a mu bek hi lo, sila a a nei ngiat ci lai ni. Ei Kawlgam bang zong Mangte nong uk lai khawng a pen amau a teke a kitosak mahmah e. Cih dan maw. Tua dan mihing khem, tua pen i gen nopna pen bang hiam cih leh, tua pen mihing khempeuh i sungah a om khin cihna. Ei Zomite bek hi tuan lo, tua i cianga pawlkhat ten ei Zomite ciang tua ci, tua ci, e cih pen ken ka thukim theih lohna pen mihing khempeuh e, tua pen mivom mikang kisai lo. I pianpih i genetic sungah a om khin. Ahi hanga pen a kikhaihna pen bang hiam cih leh, Mangte hun khat lai-a a tua cih hanga tunung cianga ong tua ci nawn lo. A tua ci lai bel khat le nih bel om lai maw. There's always bad apples. Ahi hanga, generally speaking, a tangpi a pen amau ong khangto mahmah, muhna khawng zong tampi ong kikhangto ina, tuhun cianga pen mihing khempeuh pen liangko kikim hi cih upna mate ideology pen ong lenkip ta ina, ong kikhel ta e maw. Ina, hih lam khawng a bang hi leh zong tua dan racism khawng a tawm theithei dinga ong kihanciam ta. A racist te zong om lo hi lo, om lai ahi hanga, a tangpi a pen amau tampi ong khangto ta e maw. Ina, ei pen tua dan ideology khawng kinei zo nai lo, kingaihsun zo nai lo ina khat veivei ei i sung bek a ki-om om, mi i gamtat zia dan la mu ngei lo, thei ngei lo. I cianga ei le ei pen hi kisam mahmah ina, ei minam i liatsak bek tham lo a, ei minam pen minam dang sang lian zaw hi ci a kimu kha vat thei e. Ina, tua pen i theih ding maw, i bias hi, tribalism a cih bias pen i sungah a om mana mate, tua dana a kingaihsun kha hi ding hi cih pen i theih theih ding. Ina, bias a omna dan thu le a hoih lohna dan thu zong ahi khop khat a kikum khin ta hanghang ina mate. Hih tawh kisai zong a in depth a zong mailamah lut nuam lai ing ina maw, tua in depth na sa uh tam bel thei lo ina, passionate mahmah e. Bang hang hiam cih leh a diakdiak a kei i channel le hih podcast ah mailamah hih dana issue topic pawlkhat pen i kikup cianga pen i lungsim pen a open minded mahmah kisam maw. I lungsim pen ong cimiau mahmah le pen kei gen nopna message pen tel zo tak lo ding ina, tua cianga pen ong sempih lo ding e. Ei pen khangthakte culture pen a khel nuamte i hih cianga maw, hih tua i khel theih nadinga i mindset pen nambat khatna ah i shift theih ding mate, i mindset pen i a open mind theih theih dinga i hih theih nading maw. Tua i deihna hi ina, hih mipilten tua bias te pen koici hemkhiat cih bang bel pianpih hi ina maw. 100% za a za a hih bias nei vet lo cih bang pen om thei ngei lo. Mate, mihingah Jesu lo buanga om thei lo ding ina, tua ahi hanga pen bang hih thei hiam cih leh tua bias te pen kikhiam thei maw. Tua bias ten ei nasemna ah ahi ong nawngkaisak zah dinga, ong nawngkaisak loh nadinga pen i kikhiam thei, Mangpau le kicombat thei, kilai kik thei suak ve. Ina, na khat dai le gamer te na counter attack kik maw, kina khat kik thei ina. Number khatna ah, first, we must recognize our own bias maw. Ei i bias pen i kitheih masak ding kisam. Kei bias ing ci i kitheih masak ding kisam. Tua pen dena hih mete, mipil mahmah khuaksia uante nangawn in mi khempeuh i khuak sungah a om khin hi hong ci ai cianga pen, kei bias ing ci ei le ei a i ki-winkhan ding, i ki-admit ding pen zumhuai lo e. Kei zong bias, nang zong bias, mihing khempeuh bias maw. Tua i cianga nang i bias lam pen na kitel masak kul. Kei man ing i kici theih zia a, i kici lai zia pen ei i bias pen hemkhia zo ngei lo ding, kikhangto zo ngei lo ding. Tun nidanga bang i siavuanten hih cinate mete a thuaih uh cianga pen, a thuaih ma a pen, a natna pen, natna nei takpi ing cih pen hih a cinate tungah maw, natna nei takpi ing cih pen telsak masa, gensak masa. Bang hang cih leh a natna pen acknowledge masa mete, a ti ama piuh masa kei leng pen koici a natna pen dam thei ding maw. Tua i cianga nambat khatna ah i bias pen recognize thei ding. Nambat nihna ah expand your horizon maw. I muhna pen zaisak ding, liansak ding maw. Tua hi cianga tun Mangte bang khualzin un mete, you should travel more ci khong a kicih cih pen bang hiam cih leh leitung pen zai cih taka a zai hi ina, ei i omna kiukiau bek a i khankhiat a le i muhna pen tua kiukiau za mah hong pha ding e. Pawngkhekhap nuai sung bek mah a i khankhiat a le pawngkhekhap level mah a kimu ding e. Ua kal pek lamah, ua pek lamah a om tuipi pen kimu ngei lo ai cianga pawngkhekhap a tui pen en a zai mahmah kisa ding e maw. Tua ai cianga pen expand your horizon. Mete, i hih theih a le khualzin ding, hih Huiva podcast a Great Sian te pawl bang hi le khualzin ziahziah. Muhna zong zai e maw, khualzin ding. Mete, mi i culture dang a, mi i gamtat dante mu ding. Mawtzin fan khong pai zia, man khong kizai a, ci ziau cihte hi lo ina. Deih taka, mi in koici gamta hiam maw. Amau a culture uh koi dan hiam, amau ngaihsut dan uh koi dan hiam. Amau ko tawh kibang lo a, koici gamta hiam cih khong pen a vek a tel sawm ding, leihla sawm ding e. Tua pen a thupina. Ina, ei Zomite bang bel a hoihna khat ah tun US lam hi ta le Malaysia lam ah kitung ina Kawlgam tawh kibang lo deuh. Kawlgam le Malaysia bang bel themcik kibang lai maw, ei Asian culture khat mete, Asia gam mi i hihna nam, i gamtat zia pen kibang lai ina. US lam bang ah pen hong kilamdang mahmah ta e. Hih individualism kici ina, hih khat le khat omkhawm ngeingai, kithuahkhawm ngeingai cih sanga personal freedom taka maw, ei le ei ut banga ki-om cih dan gam lamah kitung ta ina, tu laitak ei mi sungah zong themthem tua tawh kisai adjust hamsasa kibuai pian cih khong zong om thei ina, tua tawh kisai zong mai lamah gen nuam lai ing. Hih collective culture le individual culture i a kilamdanna cih khong maw ina, ahi anga dena kong gen nopna point pi a pai kik phot leng pen i muhna pen zaisak ding mete. Zai semsem le, na muhna zai semsem le, na gamtatna zong hong zai semsem ding, na ngaihsutna zong hong zai semsem ding, na thukhentatte, na sawmphiatciatte, decision te pen hong hoih semsem ding maw. Tua i deihna, tua hi cianga expand your horizon. Tua hi leh i bias te zong kithei semsem. Aw, nidang lai kei hi ka tua cihcih pen hih lam muhna tawh teh dinga pen na hoih khol kei mah e, cih dan khong kimu thei maw, kitehkak thei. Tua hi cianga number thumna ah expand your circle maw. Expand your circle cih cianga tun i khankhiatpih i lawmte ciang bek tawh hi lo ding ina, hih culture tuamtuam, mun tuamtuam pana mite tawh zong kithei ding. Mete, i US khawngah galkap a semte bang a hoihna pen amau hih nam tuamtuam a mi tuamtuam tawh kithei ina maw. I ngeina kibang lo. Ahi hanga galkap sungah lut khawm, hamsatna khat thuak khawm ina, a tua khit cianga pen lawmte pen lifelong friends mete. I ki-itpih, i kingaihpih mahmah lawmte hong suak ina, i muhna zong tampi hong zai e, tua i lawmte hong khangsak e maw. Tua hi cianga hih ei i circle neu ciang bekah om lo ding, mi tampite tawh kitheih sawm ding mete. A diakdiak a hih ei gamdangah a om mite bang hi leh maw, i lawm ei i culture a kibang lote neih sawm ding. Kei bang Malaysia ka sang kah lai, Muslim, Shaddai sangah Muslim sangnaupang tampi tawh kithei ina, ka muhna zong tampi hong zai e. Tua ma a hi leh siang gen leng hih Muslim te lukhubem te ci mai ni e. Amau pen hih terrorist namdana kimu ci pian o. Tu dong zong Nu le pate pawlkhat tua dan muhna om lai. Eimi lak khawng a bang hileh ha, hih lukup memte tua ci tua ci. A taktak a maw, a tua dan a so mahmahte pen majority hi lo e. A miazu hi lo, a nezu e. There's always bad apples maw. Ina songpiu kawlpau hi la songpiu pen om den maw, mun khempeuh ah. Eimi lakah zong a sia a om lo hi lo, a om ahi ve. Minam khempeuh, a biakna khempeuh a om maw, group khempeuh a om. Ahi hanga en tua a neu cik bek mu ina dena i gen bias mete. Confirmation bias zong cih thei. Ahi kei a le bang bias hi pang ma le ken zong a bias nam lian mang ngeleng. Availability heuristic bias maw. Hih a nesu i a gamtatna thu pen kimu luai cianga hih a miazu pen hih a nesu represent sak e. A taktak a ma lo maw, stereotype zong kici ina. Tua dan kinei ina, eimi te diakdiak bang tua dan lukhu bemte khong ei Christian upna tawh themcik hong ki clash pian mate, Hamas le Israel cih khong bang hong na khat cianga pen lukhu bemte kimudah pongmawk ina a taktak a a tamzaw pen maw. Amau zong eimah banga a nungta hithiat hi lale. Hih na khong sem maw, hanciam mahmah hih US khong a bang hi le hih datsisai cih khong bang pen hih lukhu bemte hon khat in nei zizia uh e cih dan khong a tuamtuam ei i line taka a ki-om hithiat lel hi ina. Ahi hanga pen tua culture mate, tua upna a neite tawh pen kithei lolo i cianga pen kikihta pongmawk, kina khat pongmawk cih dan maw. Tua ahi cianga pen i circle pen lian semsem, culture ngeina tuamtuam pana lawm tuamtuam nei semsem leng zong i muhna pen khangto semsem maw. Ina a tawpna kong gen nopna message pen bang hiam cih leh hih ei i culture pen a thupi lo ka cih nopna zong hi lo. Ei i lawm neihte a thupi lo ka cih nopna zong hi lo. Ei i culture hoih lo ka cih nopna zong hi lo. Ei i culture ngeina ah a hoih tam lua. Hih Mangte ngeina khong sang a hoih zaw zong maw, ka muh zong tam lua. Ei i kithuah dan khong zong a hoih zaw tam lua. Ahi hanga pen a tua ciang bek tawh lungkim leng ei pen hih bawng khekhap sunga a om uiphuk kibang ding e. Ukeng hi zaw ia, uiphuk hi zaw ia. Thei keng. Ukeng ci mai ni, bawng khekhap sunga a om ukeng tawh kibang ding e. Tua ahi cianga pen tua bawng khekhap sunga a om ukeng in tuipi a muh ngei loh cianga tua ama omna bawng khekhap pen tuipi sanga lian zaw hi a cici i hih loh nadinga maw, i muhna pen zaisak ding. Ei i bias te pen khat le khat thei ding. Na thak i sin cianga zong pen ei i theihsate pen mangngilh bawl phot dingin a open minded taka new information pen mate ngaih sawm ding, zak sawm ding cih dan maw. Tua pen i mi khangtote hi nuam i cianga, mi ban nuam, minam picing hi nuam i cianga, i tua dan i lungsim ngaihsutnate pen sangsak ding cih dan maw, kong gen nopna hi ina. I tu sung lam pen kei zong buai pian, final semipuai khong zong tung dek pian ina, kibuai cip pian ina, nung lam teng upload, podcast upload man lo kha ina, maisak un la, sang zong khak cianga, tua a ding a to tawh deihtaka ong upload kik ziahziah ning in la maw. Tuni ciang dong nong tha nong piaknate uh lungdam mahmah in la, like, subscribe, share, comment na hih theih zahzah hong hihsak ziahziah vo. A dihka a bel YouTube channel ah ong subscribe sak un la mate, ong share sak ziahziah vo. I tua dan message te pen ei bekin thei leng zong phatuam ina, ahi hanga mi tampi in thei semsem le pen ei a ding kikhangto semsem e maw. I minam pen collective taka a khangto nuam i cianga tha nong piak theih ziahziah nong piak uh zong lungdam ina, i mailam a kimu kik ni cih hong gen ing ei, lungdam ei.